Kalau nak tahu bahagamo mesti pandai bahasa Arab. Sebab hadis di Quran ditulis jo bahasa Arab. Nak paham bahasa Arab, pelajari nahu jo saraf, mantik mani saratu munjid jo balagah. Baik itu pulau baraja adat kopiak. Haruslah tahu bahasa Minang, langkok sastra gramernya. Papatah jo petitih, pantun juga rindam, katu bayang katu bakia sampai pameo jo kacika. Katonyo tasirek tasurak-surak, rundiang bamisa baumpamo nan tasurek kajaleh jo. Kok gulai hamba kurang masin keceknya jaguh bana piaman gini. Sebab dimasuk zaman sesuak garam dibuat di piaman. Turun ijuk turun beli uang artinya membeli kontan. Nan bak mailu awas sonsang mengkasutnya tersuruh di orang sagan. Malah ado nan bedo nan rumi bana pia. Ah tu mak. Kato tersimpan tersembunyi balawan lafat jo mana. Elok keceknya buruk, acuk jarang mengkesiknya. Ko ibu berang ke anak dikatokannya, santiang labana perangayang yuang, lah pandai melawan kemande. Atau mama menyedia kemanakan. Sambil sengyang dikatokannya, de acuk bana mama bersilau. Padahal tujuannya menumpala berang bercampur buati kemanakan tidak pernah menyilaunya. Kamu lain dah, kabalia. Iyo sabana rumi yo. Iyo rumi. Susah menangkuk nanta sirek konolah pulo nanta surua. Iyo batu-batu. Nambak mengaca bayang-bayang mencari jajak dalam ayat. Tapi justru di sinalah seninyo tuturan kato lamaknya baso jabasi. Kolai arih semua arih manih bak santan ditangguli. Nyampang ko indak samu paham ba alu pencukai duri. Usahkan duri kata bacui malah mencucuk makin dalam. Tolong diagi perbedaan antara tasiri jo tasurua ko mak. Untuk lebih jaleh mama agi dua buah pantun. Bah bunyi pantunnya mak. Tapi jo maaf gua kayak kemanakan deh. Mama barikan pantun mudo gua sekadar contoh perbandingan saja. Iya. Aiko keluhan seorang pemuda yang sedang patah hati tadanga pantun juratoknya. Cucu boleh cek mak. Katanya, anak udang dipanggang-panggang mau dipindang tak berkunyit. Anak orang dipandang-pandang mau dipinang tak berduit. Itu pantun betilanjang namanya. Bako bantu tu mak. Lah jale ujuk kasutnya tu di Minangkabau pantun serupa tu ndak laku tu. Bako sampai ndak laku tu. Ndak bernilai. Iya. Nah coba bandingkan je pantun Minang dalam kiasan ketebayang. Ayo balo bunyinya mak. Macam itu. Si kikih tabang marau inggo dibantu pesumayan manangih kumbang patah sayuk bungola nyato walarangan. Niat kumbang pasti nak ke bungo tapi apa dayo sayuk la patah indaklah mungkin tabang lain. Iya. Dan sano kok bisa tabang yo bungo bepaga walarangan sio-sio kasiah tak sampai. Apa agak? Iyo tinggi nilai seninya tu mama. Atau nyoba gurindam bandai-andai maranuang nasib para sayang ada ngakan pantun ba pulo pantunnya tuh mak pantun ko batu tua. Oh batu tua ayo coba lah mak. Ambo ibarat padi salibu bungo dia babungo dia lang musim babuah di ujung tahun purek begantuang ke jurami rangki yang tinggi ke dihadang tampan ke jadi luluak saja. Menyedihkan. Alai paham kasih itu. Iyo paham bana mak. Itulah Minangkabau. Dalam suasana macam mana pun kato bebayang tidak tinggal. Bahkan dalam keadaan emosi naya darah sekalipun baso sindi atau bau jo. Umpama seseorang kalau cakap katanya pantang rajo maulak sambah. Ko iyo menjual ada mali. Apa pula hubungannya jujur Bali tu mak? Itu kato bagak kato menantang tu lawan paham kasihnya. Iya. Kalau dalam bahasa sehari-harinya ada ndak takui iwang doh. Itu isi kali. Oh macam itu.